Hello guys, reka ndabereke akandi kantu. No muri Amerika iyo uhaze ikintu ukagihimba canke ukabona kitakimeze neza, ugisohora hanze hama ukagishira impande y'ibi bintu batamwo imyanda, ku buryo ibimodoka bije gutora umwanda bica bibitora. Urabona nk'iyi matera niyo basohoye hanze, uwuyishaka arayitora canke utayitoye ibimodoka bikaza bikabitora, bikabijana kubita. Yeah. Ngira ngo urashobora kubona ngaha twose n'utwuma bataye hanze. Ubu mu kanya kubera ari ku munsi wa kabiri baraza kubitora mu kanya baze kubita. Yeah. Nuko ino bimera iyo wumva ikintu nyene utagishaka uraza ukagishira ngaha kw'ibarabara, hama uwagikeneye araza akagitora kuri gusa, abona agikeneye akagitwara, atagikeneye naho imodoka iraza ikabitwara ikaza kubita. Yeah. Urabona nk'izi ibintu dutamwo imyanda, mu kanya baraza kubitora. Yeah. Reka ndabereke nk'uyu muntu yaje arasohora intebe yiwe kubera abona yuko atakiyikeneye, usanga yaraguze iyindi nshasha. Yeah, ngira murayibona. Yeah. Hama rero ugaca uza ugatora canke utagitoye naho bakaza kugita. Sawa, murakoze.